Абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ааиртит ԥхынҷкәын мзазы иалырхыз ахантәаҩ ҿыц амеценат Муса Егзеков. Мышбзиа зымҳәаӡогьы, аделегатқәа зымҳәаӡогьы, сашәақәа, сахьшәақәа. Сегодня мы продолжаем вторую часть седьмого съезда Всемирного Абхазско-Абазинского конгресса. Мы продолжаем наш съезд, вторую часть. И сегодня уже отработаны, очень хорошо отработанные материалы по уставу и по другим вопросам. Я думаю, что мы все активно сегодня поработаем в удовольствие для того, чтобы стартовать нашу активную деятельность. Аконгресс аҩбатәи ахәҭаҿы азҵаара хадақәа ԥшьба ӡбатәны аделегатцәа рҿаԥхьа иқәгылан. Зегь раасҭа ихадаз зҵааран ԥхынҷкәын мзазы аконгресс актәи ахәҭаҿы излацәажәахьаз аԥҟаԥҵа ҿыц адкылара. Еиҭарҿыцны аус здырулаз аԥҟаԥҵазы рыбжьы рҭиит 10-ҩык рыда аконгресс аделегатцәа зегьы. Аконгресс иқәнаргыло ахықәкы аԥсуа-абаза жәлар рырҿиара, реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара, Аԥсны асоциал-политикатә, акультуратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ҳәа акрызҵазкуа зҵаарақәоуп ҳажәлар рзы. Иара убас аконгресс аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра атема иааннакыло ароль акыр идууп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконгресс алахәылацәа рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит уи иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ашәҟәы аҿы иазааҭгылан Аԥсны азы ихьанҭаз аамҭазы еиҿкааз аконгресс хәы змаӡам цхыраагӡаны ҳажәлар ишырзыҟалаз. Иахьа уажәраанӡагьы уи иааннакыло аҭыԥ даара акыр шаҵанакуа. Ҳаҭыр зқәу Муса Хабалиа-иԥа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, аконгресс алахәылацәа, ҳашьцәа, ҳашәцәа, абазақәа шәҳәашьала абзиарақәа шәыгымхааит. Ҳазшаз ишәаҭәеишьааит агәыхәԥхьӡара дуӡӡақәа. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иуадаҩыз, ҳажәлар рҭоурыхтә лахьынҵа рԥеиԥш зыдҳәалаз ашықәсқәа раан инанагӡеит аҭакԥхықәра ду зцыз амиссиа, ҳажәлар реидкылара, шәышықәсала аԥсуааи абазақәеи изызхьуаз ахьыԥшымра алыршаразын. Аконгресс аделегациа иара убас иалырхит иреиҳаӡоу ахеидкыла алахәылацәа. Ахеидкылахь ирыдыркылеит Аԥсны, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Иорданиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ахаҭарнакцәа. Аԥсны хаҭарнакцәас иҟалеит Виачеслав Чергба, Нури Кәарҷиа, Арда Ашәба, Марина Барцыц, Енвер Алшәынба. Иара убас иалырхит акомиссиа алахәылацәа. Адунеи зегьтәи аконгресс иахьарнахыс аинтернет аҿы ахатәы портал амазаауеит. Аизара ду аҿы уи ӡырылгеит аинтернет ресурс анапхгаҩы Амина Лазԥҳа. Дазааҭгылеит аинтернет адаҟьақәа рҿы иркьыԥхьло аинформациа иабзоураны, адунеи зегьтәи ҳдиаспора уи рбаларц алшара шроуа. Насгьы Аԥсны иазку аинформациа жәларбжьаратәи аларҵәара шаиуа атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.